Kabar Kepri kembali untuk Anda pemirsa. Kadispora Provinsi Kepri My Free Zone menutup secara resmi Lomba Kayak Kano tingkat SMP dan SMA sekota Tanjung Pinang. Dalam kesempatan tersebut turut diumumkan pemenang lomba serta dibagikan hadiah bagi para pemenang lomba. Pada Lomba Kayak Kano tingkat SMP dan SMA sekota Tanjung Pinang, yang pada perlombaan ke-8 kalinya ini dengan jumlah peserta 94 orang pada kategori cabang single dan double putra-putri. Pada kategori single putra SMP, juara 1 diraih oleh perwakilan SMP Negeri 11. Kategori single putri SMP, juara 1 diraih perwakilan dari SMP Negeri 4. Double putra SMP, juara 1 diraih SMP Negeri 9. Double putri SMP diraih SMP Negeri 12. Untuk kategori tingkat SMA single putra, juara 1 diraih oleh perwakilan SMA Negeri 3 Tanjung Pinang. Kategori single putri SMA, juara 1 diraih oleh SMK Negeri 3. Dan double putri SMA, juara 1 diraih oleh SMK Negeri 1. 2018. Untuk atau perorangan putra dan putri SMP dan SMA, double atau ganda putra dan putri dengan mengirimkan para siswa dan latih, karena memang dengan cara berlatihlah prestasi akan bisa dicapai. Dan kepada yang belum menang, jangan putus asa. Insya Allah tahun depan kejuaraan seperti ini akan kembali kita laksanakan oleh teman-teman panitia tadi. Maka kesempatan luas untuk berprestasi masih banyak. Dan kami sampaikan juga, Dinas Pemuda Olahraga Provinsi Kepulauan Riau memiliki PPLP cabang olahraga dayung. Senang untuk jadi atlet PPLP, kerjanya hanya berlatih, belajar, berlatih, belajar. Kegiatan perlombaan ditutup oleh Kadispora Provinsi Kepri My Free Zone pada tanggal 29 April 2018 di Pelataran Anjung Cahaya. Selain mengumumkan pemenang sekaligus pembagian hadiah. Tim Liputan TV Kepri dari Tanjung Pinang mengabarkan. Gurindam!